«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Герой. Батыр. Памятник герою. Батыр һәйкәле. Памятник герою. Батыр һәйкәле. Памятник герою башкирского народа Салавату Юлаеву разберут для реставрации. Башҡорт халҡы батыры Салауат Юлаевтың һәйкәлен яңыртып эшләр өсөн һүтергә ниәтләйҙәр. Памятник герою башкирского народа Салавату Юлаеву разберут для реставрации. Башҡорт халҡы батыры Салауат Юлаевтың һәйкәлен яңыртып эшләр өсөн һүтергә ниәтләйҙәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».